Walaupun tidak lagi dinamakan sebagai Freemason, tidak lagi dinamakan Illuminati. Sebab asas pergerakan dan agenda dia merupakan agenda dan asas yang sama sampai hari ini. Dan siapa penerus agenda dia? Keturunan-keturunan inilah hari ini yang memerintah dunia kita, keturunan-keturunan Masih, keturunan Namrus. Yang memerintah dunia kita hari ini masih keturunan-keturunan Fir'aun. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat datang dan jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaber, yaitu program ngaji bareng. Semoga teman-teman semua di situ dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan bahagia, jauh dari masalah ataupun dari hutang-hutang yang belum terbayarkan ya teman-teman. Amin amin ya rabbal alamin. Dan pada kesempatan kali ini kita akan ngaji bareng kepada Ustadz yang sangat luar biasa sekali. Seperti yang teman-teman lihat di thumbnail, kita akan diisi oleh Ustadz Auni Muhammad ya teman-teman. Di sini ada video durasinya sangat panjang sekali, 2 jam. Nanti saya akan potong-potong lah sampai 20 menitan sampai selesai mungkin ya teman-teman. Sehingga teman-teman bisa mengikuti ceramah ini sampai tahu semuanya, nggak usah durasi yang sangat panjang. Tinggal kita mau menonton ataupun mengaji dengan Ustadz yang luar biasa ini. Dan semoga teman-teman bisa terbantu oleh program ini, sehingga teman-teman juga mengetahui semua apa yang disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad ini. Di sini videonya sudah saya persiapkan ya teman-teman. Kita tinggal persiapkan diri untuk mendengarkan ceramah dari Ustadz Auni Muhammad ini. Seperti biasa, jangan lupa sebelum ngaji bareng bersama saya, buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Terlebih dahulu, tadi pengurusi sebut saya ni mari dari Penang. Betul, saya mari dari Penang. Penang ya. Tapi saya cuma menetap di Penang. Saya bukan orang Penang. Oh. Ni orang kampung saya ni, sebelah ni. Tu Imam Muhammad ni. Tunggu. Berarti kalau menetap itu di Malaysia itu bukan tinggal secara utuh ya, cuma sebentar ya mungkin ya. Atau cuma apa ya, ziarah apa, tinggal apa ya, tinggal sementara mungkin. Kalau di sini kan menetap itu berarti tinggal secara utuh gitu. Nggak tahu maksud di sini apa gitu teman-teman. Cuma Ustadz itu mengklaim bahwa dirinya itu cuma menetap di Pening katanya. Pening itu dari mana ya? Imam Muhammad ni bukan saja orang kampung, dia ni anak sepupu saya lah ni. Oh. Tok Imam ni anak sepupu saya. Berarti satu ponakan kampung, Ustadz. Pondok Bangustul, Pasir ya. Mas, Kelantan. Saya orang Kelantan, orang Pasir Mas. Oh. Bias lidah tu biasalah, dah Pasir 13 tahun duk Penang. Tapi kalau bercakap dengan dia tak ada Penang dah. Kelantan terus. Baik. Pada malam ini tajuk yang diberikan kepada saya, yang ditaklifkan ialah eskatologi. Eskatologi. Mungkin ramai di kalangan hadirin hadirat, muslimin muslimat, mungkin ada yang dah pernah mendengar kalimah dan istilah ini. Mungkin ada yang masih samar-samar dan keliru dengan perkataan dan istilah ini. Dan mungkin juga ada pada malam ni baru pernah dengar, baru tahu adanya satu perkataan ataupun kalimah yang diistilahkan dengan eskatologi. Apakah yang dimaksudkan dengan eskatologi? Eskatologi sebenarnya ialah satu disiplin ilmu yang dibina, satu disiplin ilmu yang dibentuk, satu disiplin ilmu yang digarap. Permulaannya awalnya oleh ulama-ulama Islam kita sejak berabad zaman yang lalu. Kemudian diperkenalkan pada hari ini dengan satu lagi bentuk, yang mana eskatologi ini boleh kita gambarkan sebagai ilmu fitan, ilmu fitnah akhir zaman, ataupun juga ilmu strategi perang. Juga termasuk pengistilahannya di dalam konteks eskatologi. Antara ulama-ulama yang dikatakan paling awal
bermula dan mengasaskan ilmu ini walaupun secara tidak formal. Antaranya ialah Imam Al-Ghazali sendiri, Imam Abul Fida, Imam Ibnu Katsir, Imam Bukhari, Imam Ibnu Majah, Imam Ibnu Khuzaimah, dan beberapa tokoh daripada kalangan ahli sufi. Dan kemudian ilmu-ilmu dan disiplin ini diteruskan oleh ulama-ulama pada zaman ini. Antaranya yang paling terkenal dan sering memberikan speak ataupun ceramah-ceramah berkenaan dengan eskatologi ataupun ilmu akhir zaman ialah Syekh Maulana Imran Nazar Husin, juga Syekh Al-Aulaki. Al-Aulaki lah ni dah tak ada, dah arwah, dia dah mati dibunuh. Ini adalah antara gambaran-gambaran yang jelas diberikan di hadapan mata kita apabila ada ulama-ulama di kalangan umat Islam yang bangkit untuk membongkarkan gerak kerja, agenda-agenda kejahatan dan kemungkaran mereka. Pasti ada di kalangan ulama-ulama tersebut ada yang diculik, ada yang dibunuh, ada yang dipengapa-apakan oleh mereka dengan pelbagai cara, supaya ilmu-ilmu yang disebarkan oleh ulama-ulama tersebut tertutup rapat, maklumatnya, informationnya tidak sampai kepada rakyat-rakyat di kalangan orang biasa ataupun orang awam. Dan kita juga harus sedar dan faham, untuk bermain dengan ilmu seperti ini, anda seharusnya mempunyai hati yang cekal, anda seharusnya mempunyai hati yang tabah, anda perlu mempunyai hati yang tahan sabar. Sebab orang yang mendalami dan bermain dengan istilah-istilah dikatakan fitnah akhir zaman, biasanya telinga kita akan sentiasa panas dicaci, telinga kita akan sentiasa panas dimaki, telinga kita akan sentiasa panas ditohmah, bahkan kita akan dilabel, dituduh dengan pelbagai labelan, pelbagai gelaran. Kita dituduh pentaksub mungkin, kita dituduh paranoid mungkin, kita dituduh buang masa mungkin. Perkara-perkara seumpama ini sudah melalikan kita dan membiasakan kita. Ini adalah antara rencah-rencah kehidupan, mehnah-mehnah, liku-liku dan tribulasi dalam sebuah seruan dan dakwah untuk bagi kita memperkenalkan kepada masyarakat awam tentang peri pentingnya kita mengetahui sekurang-kurangnya pada tahap biasa dan sederhana apakah yang dikatakan sebagai eskatologi. Di luar sana ramai yang bertanyakan pada kita, mana sumber yang kita ambil, mana maklumat yang kita ambil untuk menjadikan disiplin ilmu ini sebagai satu perkara yang penting kepada umat Islam sekarang. Mungkin ramai kita yang terlupa bila kita membacakan tentang hadis Islam, iman dan ihsan. Kita biasa menghuraikan dalam bentuk 3 komponen tadi, tapi kita terlupa tentang soalan-soalan seterusnya yang ditanyakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita selalu bermula dengan akhbirni anil Islam, betul. Kita bermula dengan akhbirni anil iman, betul. Kita bermula dengan akhbirni anil ihsan. Lalu kita melengkapkan agama Islam kita semata-mata terdiri dengan 3 asas tadi, Islam, iman dan ihsan. Tetapi soalan daripada Jibril kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berhenti setakat itu, tetapi diteruskan dengan persoalan akhbirni anis-sa'ah. Ceritakan kepada aku, khabarkan kepada aku tentang hari kiamat. Apa jawapan Nabi? Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Sesungguhnya yang bertanya itu lebih mengetahui daripada orang yang ditanya. Rasulullah tidak jawab soalan tersebut, ceritakan aku tentang kiamat. Tetapi Jibril play soalan tersebut, akhbirni an amaratiha. Jelaskan kepada aku, sebutkan kepada aku tanda-tanda hari kiamat.
Lalu dijelaskan oleh Rasulullah walaupun dalam dua bentuk. Antalidal amatu rabbataha. Suatu masa kamu akan melihat seorang ibu yang melahirkan anak-anak yang akan menjadi tuan. Wa antara al-hufata al-urata al-alata ri'a asya' yatatawaluna fil bunyan. Kamu juga akan melihat seorang yang tidak beralas kaki, tidak berselipar, al-urata, yang fakir miskin sampai baju dia koyak compang-camping. Al-alata, yang fakir sungguh, yang miskin sungguh, ri'a asya', kebanyakan mereka cuma pengembala-pengembala dan penternak-penternak, yatatawaluna fil bunyan. Satu masa golongan inilah yang akan membina bangunan-bangunan pencakar langit. Ini jawapan daripada Nabi, walaupun kita sedar hakikat tanda-tanda yang diberitakan oleh Nabi melalui hadis-hadis yang lain cukup banyak. Tetapi dalam konteks hadis Islam, iman dan ihsan, Rasulullah telah memberikan dua contoh tanda hari kiamat. Ini menunjukkan kepada kita bahawa kiamat itu pastinya akan berlaku. Tetapi untuk memberi kemudahan dan kefahaman kepada umat-umat dia di akhir zaman yang sudah terlepas zaman kenabian dan kerasulannya, itu sudah pasti. Tanpa bimbingan dia lagi, tanpa asuhan dan dakwah daripada Nabi lagi, kita sekarang bersendirian. Tetapi Rasulullah meninggalkan kepada kita pesan-pesannya daripada wahyu Al-Quran dan sunnah-sunnah dia. Jadi diberikan kepada kita tanda-tanda tersebut agar kita memerhati, agar kita meneliti, agar kita menzikirinya, agar kita mentadabbur dan menganalisa tanda-tanda itu sebelum kiamat yang sebenar datang menjengak kita. Bagaimana kalau tidak dikhabarkan tentang tanda-tanda tersebut? Adakah pasti kita semua akan bertemu dengan hari kiamat tanpa apa-apa persediaan pun? Nak bersedia tentang apa tanda pun tak ditinggalkan pada kami. Nak bersedia apa tanda pun tak diberitakan pada kami. Dan ini antara kasih sayang Rasulullah pada kita, dengan meninggalkan sejumlah besar hadis-hadis tentang fitnah-fitnah dan tanda-tanda kiamat di akhir zaman. Baki lagi kerja kita lah. Kerja Rasulullah dah selesai, sahabat-sahabat dah selesai menyampaikan hadis-hadis baginda tadi untuk sampai pada kita sekarang. Baki lagi kita mempelajari dan mentadabburinya. Untuk apa? Persediaan untuk kita agar tidak terjebak dengan fitnah-fitnah yang dibawa oleh Dajjal di akhir zaman. Tidak terjebak dengan fitnah-fitnah besar yang memungkinkan boleh meragut akidah kita. Fitnah yang boleh meragut agama kita. Fitnah yang boleh meragut keyakinan, keimanan dan kepercayaan kita. Kalaulah ilmu seperti ini dianggap paranoid, ilmu seperti ini dianggap pentaksub dan tidak berguna, itulah anggapan bagi anda. Go on. Tak ada masalah bagi saya kalau tidak ada seorang pun yang mampu menerima dan hadam ilmu seperti ini. Itu hak anda, itu masalah anda. Betul. Tetapi tugas sebagai salah seorang saudara di antara kamu semua, kita ini diikat dengan tali persaudaraan, tali silaturrahim. Walaupun tali ini kita tak nampak dengan mata kasar kita, tetapi ulama-ulama menjelaskan, sewaktu kita mendirikan saf-saf kita tadi, tali-tali secara batiniah sedang mengikat kita atas dasar persaudaraan. Tapi tali ini tidak jelas kelihatan pada mata kasar. Kadang-kadang sebab tidak nampak tali inilah kita membezakan diri kita dengan saudara kita yang lain. Sebagai contoh, bila orang tanya tentang eskatologi, perkara yang paling penting yang dikaji apa dia? Biasanya kita akan datangkan dalam bentuk kajian, dalam bentuk bukti, dalam bentuk fakta. Nak buat kajian dalam aspek apa? Biasa dalam aspek agama, dalam aspek akidah, dalam aspek sosial, ekonomi, sejarah, ketamadunan, peradaban dunia. Representation kita dari apa? Sumber kita dari apa? Kita tak pernah tinggal Quran.
Kita tak pernah tinggal hadis Nabi. Sebab ini sumber utama yang ditinggalkan pada kita. Takkan kita nak ambil berita-berita akhir zaman dalam kitab Weda Hindu, nak ambil berita akhir zaman dalam kitab Feng Shui, nak ambil berita akhir zaman dalam kitab apa lagi agama-agama lain dan sebagainya. Walaupun sememangnya sesetengah agama selain daripada Islam, mereka juga mempunyai ramalan-ramalan tersendiri daripada nabi-nabi dan tokoh yang dipercayai oleh mereka dalam agama mereka untuk memberitakan tentang ramalan dan masa depan hari kiamat. Allah. Itu hak dia berkenaan dengan agama dia. Sekadar kita nak menceritakan tentang contoh dan perbandingan itu tak jadi masalah. Tetapi bila ditanya mana sumber kita, tetap sumber yang sama. Nak cari hak mana lagi, nak kait hak mana lagi, nak polek hak mana lagi, Quran dengan sunnah. Tetapi hari ini dipertikaikan. Mana ada Freemason dalam Quran, mana ada Illuminati dalam Quran, mana ada penyembah setan dalam Quran. Kalau kita melatari Al-Quran secara tilawah, teks sampai bila pun mutasyabihat tak akan keluar pada kita. Hari ini yang paling penting kita baca Quran, dah baca Quran. Tetapi ramai di antara kita baca Quran sekadar mentilawahkan teks dia semata-mata. Betul-betul. Tetapi bagaimana dengan bentuk kontekstual? Aktual dia, pergerakan dia, action daripada ayat-ayat yang terhasil daripada bacaan kita, sampai atau tidak pada minda kita, sampai atau tidak pada hati dan keimanan, seterusnya menggerakkan jawarih anggota kita untuk bertindak daripada tadabbur ayat-ayat tadi, ada atau tidak? Sementara perkataan-perkataan itu tidak wujud secara zahir, mari kok mana ni ustaz? Mari ikut celah mana, mari sumber mana. Antara contoh tajuk yang paling dominan memang itulah Freemason, Illuminati, penyembah-penyembah Lucifer, syaitan. Dan bila ini kita akan garap dalam bentuk 3 komponen yang lebih besar, 3 komponen yang lebih luas pada kebiasaannya. Apa dia? Biasanya kita akan sebut pada komponen pertama ialah akhir zaman. Komponen yang kedua ialah al-Islam. Komponen yang ketiga ialah tentang hijrah. Akhir zaman, Islam dan hijrah. Bila sebut tentang akhir zaman, kita bermula dengan sejarah peradaban, sejarah ketamadunan manusia. Bagaimana unsur-unsur seseorang yang asalnya beriman boleh lari akidah dia. Bagaimana seseorang yang asal taat pada Allah menjadi manusia yang kufur dan mengingkari Allah. Bagaimana seseorang yang asalnya baik kemudian menjadi seseorang yang berbalik dia punya perilaku, sifat dan adab. Dan ini telah diceritakan dalam Al-Quran menerusi pengkisahan para nabi dan rasul, utusan-utusan Allah. Bahkan kalau kita lihat dalam Al-Quran, seawal nabi yang ketiga ikut tertib dan urutan. Nabi apa? Nabi Nuh alaihi salam sudah berlaku penyembahan berhala. Padahal Nabi Nuh baru nombor 3. Awal lagi. Tapi pasal apa benda ni boleh terlepas pandang sampai menjadikan sebahagian besar umat Nabi Nuh pada waktu itu kufur dan ingkar pada Allah, dan menjadi sebahagian besar penyembah-penyembah berhala dan kaum-kaum yang mengikuti hawa nafsu. Allah. Akibatnya yang terhasil hanya 83 manusia, 83 insan sahaja yang terselamat dalam bahtera kapal Nabi Nuh peristiwa banjir besar dan taufan dia. Betul-betul. Habis kesemuanya licin, dimusnahkan, diranakkan, dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ujian dan bala tersebut. Inikah yang kita inginkan dalam kehidupan kita? Kalau umat dahulu ingkar dan derhaka, balasan dia cepat tiba. Balasan dia cepat datang.
Dan kita bernasib baik hari ini kerana tampanan doa daripada Rasulullah supaya ditangguhkan perkara-perkara seumpama ini pada umat dia. Masya Allah. Alhamdulillah. Seterusnya turun ke bawah. Zaman Nabi Ibrahim, kita tahu apa jadi. Apa yang berlaku pada zaman Namrus, apa yang berlaku pada zaman Nabi Ibrahim. Kita hari ini memang baru kenal apa itu Freemason. Kita hari ini baru kenal apa itu Illuminati. Tetapi hakikatnya gerakan kedua-dua pertubuhan dan kumpulan itu bermula di sini lagi. Zaman Nabi Ibrahim, zaman Namrus lagi. Walaupun tidak lagi dinamakan sebagai Freemason, tidak lagi dinamakan Illuminati. Sebab asas pergerakan dan agenda dia merupakan agenda dan asas yang sama sampai hari ini. Dan siapa penerus agenda dia? Keturunan-keturunan inilah. Hari ini yang memerintah dunia kita keturunan-keturunan Masih, keturunan Namrus. Yang memerintah dunia kita hari ini masih keturunan-keturunan Fir'aun. Kita sedar atau tidak, kita perasan atau tidak, itu hakikat yang terpaksa dan perlu kita terima. Ya, betul. Tetapi bagaimana kita sudah jauh terjebak dan boleh terlepas pandang. Sebelum itu kita habiskan beberapa komponen tadi. Yang kedua berkenaan dengan Islam, biasa subkategori dia akan pi pada 5. Pertama, kita membahaskan tentang epistemologi Islam, tentang metodologi Islam, tentang politik Islam, tentang sejarah Islam, dan tentang perdagangan Islam. Yang terakhir ialah tentang hijrah. Bagaimana hijrah nak membentuk ekonomi Islam yang pernah diterapkan dulu, yang berteraskan sistem dinar dan dirham, yang akhirnya kita ditransformasikan dalam bentuk penipuan menggunakan wang kertas, wang fiat, wang kad dan wang elektronik. Hari ini semua menjadi hamba kepada benda ini, semua menjadi penyembah kepada benda ini, semua menjadi berhala kepada benda ini. Apa dia? Wang kertas. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah dari Ustadz Auni itu, yang ini sangat menggebu-gebu sekali ya teman-teman. Sangat semangat sekali apa yang disampaikan Ustadz ya, tentang hijrah dan tentang apa lagi itu tadi, 3 komponen ya yang disampaikan Ustadz tadi itu. Semoga teman-teman bisa mendengarkan dan bisa mengambil apa yang disampaikan Ustadz Auni Muhammad tadi itu ya, bahwa walaupun teman-teman mungkin ada yang nggak percaya sama Freemason ataupun immunity dan lain sebagainya, walaupun itu semua sekarang mungkin sudah nggak ada, cuma praktek ataupun perjuangan mereka itu tetap ada sampai sekarang. Wah, yang mana disampaikan oleh Ustadz tadi bahwa pelaksana dari asas itu yaitu keturunan Namrud, keturunan Abu Jahal dan lain sebagainya. Yang pasti kita sebagai umat Islam harus ekstra hati-hati dalam menjaga iman kita, menjaga ibadah kita, menjaga semua yang berhubungan dengan Islam. Itu kewajiban kita, karena zaman sekarang itu Masya Allah fitnahnya luar biasa sekali ya teman-teman. Sehingga pantaslah kita untuk selalu minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar tetap dijaga iman kita, Islam kita, agar supaya kita itu menjadi orang yang husnul khotimah ketika mengakhiri hidup kita ini dengan mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saya harap semua teman-teman yang biasa menonton channel ini, mengikuti program channel ini, semuanya mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ketika di akhir hayatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, saya kira program ngaji bareng kepada Ustadz Auni pada saat ini saya cukupkan. Saya tangguhkan dulu karena sudah 20 menitan lebih ya. Saya akan lanjutkan di ngaji bareng berikutnya. Semoga teman-teman bisa mengikuti program ngaji bareng berikutnya. Berjumpa dengan saya Cak Ope dalam channel dan dalam channel yang mengadakan program ngaji bareng ini. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirnya dari kami mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.